Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Maluk sira, daudaun ne'e ami iha salaun nobre Ministériu Negósius Estranjeirus no Kooperasaun Dili, hodi atualiza ba ita-boot sira kona-ba workshop nasionál ne'ebé organiza husi Servisu Alfándega, servisu hamutuk ho JICA iha Timor-Leste, kona-ba fasilitasaun komérsiu liuhusi modernizasaun operasaun alfándega no implementasaun sistema janela únika. Ne'ebé partisipa husi instituisaun lubuk ida iha ne'e, workshop nasionál ne'e rasik sei hala'o durante loron tolu, hahú ohin no sei termina iha loron 18 fulan Juñu tinan 2026. Tanba ne'e maluk sira, tuirmai ita akompaña entrevista ne'ebé halo ho Komisáriu Alfándega Joanico Pinto. Nu'udar Estadu membru foun ba ASEAN ne'e, ita iha obrigasoens balun ne'ebé tenke halo, liuliu liga ba akordu sira ne'ebé mak ita-nia Parlamentu ratifika ona. Akordu ida maka ko'alia kona-ba ATIGA ne'e. Iha akordu ATIGA ne'e iha elementu lubuk ida mak iha laran, inklui ida mak atu integra ita-nia sistema janela únika nasionál ne'e ba sistema janela únika ASEAN nian. Entaun hamutuk ho Japaun, governu Japaun através JICA, iha fulan hirak ba kotuk ita haruka tiha ona ita-nia ofisiál sira ba halo estudu de komparativu ida iha Lao PDR, hodi haree sira-nia prátika ne'ebé sira halo iha ne'ebá. Tanba Lao PDR ne'e iha baliza mós ho Tailándia, iha baliza mós ho Kambodia, terrestre, entaun sira bá iha ne'ebá para sira haree. Tanba husi kontinuasaun ida-ne'e ne'e mak ohin ita organiza workshop ida-ne'e para aleinde atu fahe esperiénsia husi Lao PDR nian mai ita, ita mós envolve ministériu nia, ajénsia governu sira hotu ne'ebé envolve iha asuntu fasilitasaun komérsiu ne'e iha workshop ne'e para hotu-hotu bele entende katak aleinde regra sira be ita iha, lei sira be ita iha, ita mós tenke kumpre ba padraun internasionál, liuliu padraun rejionál ne'ebé ita-nia Estadu adere ona ba. Entaun husi ne'e mak ita bele aprende o saida mak ita presiza ajusta para melhoria ita-nia sistema de atendimentu sira agora be ita iha ne'e, para nune'e ita bele kumpre duni prazu ne'ebé maka ASEAN fó ba ita katak to'o iha 1 de janeiro 2028, ita iha períodu tranzisaun tinan 2 de'it para atu ajusta. 2028, 1 de janeiro ne'e ita tenke implementa full ona ita-nia obrigasoens sira iha akordu ne'e nia laran. Tanba ne'e mak ohin ita halo workshop ida-ne'e iha fatin. Ita iha sistema janela únika nasionál, ema bolu dehan Timor-Leste National Single Window. Ne'ebé ita uza governu liuhusi rezolusaun governu nian, uza plataforma ida ASYCUDA World ne'e mak halo janela únika nasionál. Janela únika nasionál ne'e agora daudaun ne'e konekta tiha ona ajénsia governamentál 14. Ne'ebé nia iha envolve direta ba iha lisensa, autorizasaun lisensa, ho kontrola sira kona-ba importasoens no esportasoens. Ne'e ita konekta ona. Ita sei buka atu konekta nafatin, inklui banku, ita-boot sira hatene karik, tinan kotuk ami halo tiha koneksaun ida ho Banku Nasionál Timor-Leste, BNCTL. Para ema nia pagamentu impostu sira-ne'e, lalika ona lori osan cash iha pasta boboot ba antri iha banku. Nia bele selu husi ninia aplikasaun telemóvel ne'e, internet ho mobile banking, nia bele iha ne'ebé de'it, nia bele selu ninia taxa ne'e. Bainhira nia selu kan sasán ne'e bele sai lalais. Entaun esforsu sira-ne'e mak ita halo kontinua para depois bele melhoria ita ninia sistema de atendimentu iha importasoens no esportasoens ne'e. Husi ita-nia ema ne'ebé bá halo estudu komparativu iha, Lisaun ida importante mak ida-ne'e. Ita dala ruma iha lei barak, ou ha'u bele hatete buat ida. Ita-nia diploma sira-ne'e, dala ruma ne'e iha kontradisoens ba malu. Ou sé mak kompeténsia liu atu halo inspesaun ba hahán. Por ezemplu, ema atu hatama hahán ruma, ai-fuan ruma husi Indonézia mai karik, nia tenke bá ne'ebé. Tuir prátika padraun internasionál, ne'e karantina mak tenke fó autorizasaun ba nia importa. Maibé ita mós hatene, iha AIFAESA, iha tan sira seluk. Agora ita-nia koordenasaun ne'e hanusá. IKTL, iha barbarak ne'ebé ita harii ke ninia objetivu ne'e ida. Agora ita presiza aprende husi lisaun sira-ne'e para ita dehan sé mak iha oin, sé mak iha kotuk, sé mak iha liu kotuk. para atu halo buat ne'e. Ida-ne'e mak ita presiza liuhusi fórum sira hanesan ne'e para atu partilla ba ita iha mundu ne'e buat ne'e la'o hanesan ne'e. Ita labele halo ita-nia ketak, mesak, depois ita izola ita-nia an husi mundu ne'e. Sira ne'e mak importante. Sira mai ka lae? Konvite ami fó hotu. Ha'u la iha serteza tanba ohin ha'u la haree iha saida, livru be ne'ebá ne'e, mas konvite ita fó hotu ba ajénsia governu sira ne'ebé iha envolvimentu iha asuntu importasoens no esportasoens ne'e, sira tenke mai. Tanba ne'e mak ita-boot haree iha mundu tomak kuandu ema ko'alia kona-ba trade ne'e, ema ko'alia kona-ba importasoens, esportasoens ne'e, instituisaun governu ne'ebé mak lidera ne'e alfándega. Iha Timor mós alfándega mak lidera. Ita identifika hela hotu problema sira-ne'e, para depois ita aprezenta ba governu, liuliu ba Konsellu de Ministru karik mós, para depois bele haree oinsá atu bele toma iha konsiderasaun hodi halo revizaun karik iha nesesidade atu halo revizaun ou bele hamosu diploma ruma ne'ebé iha fatin. Nu'udar rekizitus ida, ita-nia National Single Window ne'e agora ne'e funsiona bazeia de'it ba rezolusaun governu. Enkuantu ASEAN nia rekerimentu ne'e nia tenke ba dekretu-lei. Tanba ne'e mak iha dekretu-lei foun ne'e ami finaliza ona, ami sei halo fali konsulta públiku ida ho ajénsia governamentais sira, depois ami aprezenta ba Konsellu de Ministru para bele hetan aprovasaun. Bainhira dekretu-lei ne'e aprova ona, ha'u espera, ha'u fiar katak situasaun sira hanesan ne'e ita bele rezolve ona liuhusi dekretu-lei ne'ebé mak ita sei aprezenta. Komisáriu, relasaun